Ayo, siapa di sini yang berpikir kalau tanduk badak sama seperti tulang? Tanduk badak berbeda dari tulang. Tanduk badak terbuat dari keratin, bahan yang sama yang membentuk kuku dan rambut manusia. Tanduk ini tidak memiliki tulang di dalamnya. Tahu gak? Ternyata badak memiliki penglihatan yang buruk. Meskipun memiliki penglihatan yang buruk, badak memiliki indera penciuman dan pendengaran yang sangat tajam, yang membantu mereka mendeteksi predator.